ne yaptım ki neden bana flüt çekiyorsun? Ben senin annenle ayçiçek tarlasının diplerini çapalayıp, ayçiçek tarlasını sulayıp, ayçiçek tarlasının dibindeki yabani otları temizleyip, ayçiçek yetiştirip, onları çitlemedim ki. Ben senin ananla karşılıklı televizyon seyretmedim ki. Anne Yeter bana. Senin insanın ya, insan değil misin sen ya? Senin kafanı sikeyim. Adam öldü amına koyayım.